Acha, pini non nelitum ladak karjap rong abang ke, ladak ke nelitum Karbi Anglong along masi nelitum arjaplo, ladak ke nelitum pillar along masi karjaplo. Lasi nanglitum thekpon longji ladak hala pillar haladak dolo, haladak bahari pillar dolo. Dak pillar abang ke dak hu lapu abang ke NC Hills lo, lapu abang ke Karbi Anglong lo. Dei, lasi Karbi arat atum aphan the kepachini abang hala lo. Nanglitum a difference nangtum langtha. Lapu la Karbi Anglong along an abang ke bang kheti klem. Mo la nanglitum la media atum nangtum paklang ikpo. Lapu an abang ke jo bang kheti klem ekdom anglong anglong soilun soilun. Bonsitame isi manghumeme abang ke ho lapu langdamlo pulo tangte, NC Hills along langdamlo pulo tangte, halapu abang ke kheti dak klem abang ave. Pulo tangte NC Hills atum abang ke, Dima Hasao atum abang ke bang methang along le cherai kom pameka. Bang methang along le chinghon pameka, bang methang adui ahoi bang chelang pameka. Dak la boundary pen nangtum thekpon long, dak pen pulo tangte bang hapu bang kheti klem ave. Sitame itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke, but itum Karbi Anglong along le along abang ke jo ladak la pillar pen amatsi itum ke thekpon long daklo, ladak abang ke itum ke kacherai komi abang avepinlo, dak ke bang akhei atumsi bang kheti nangklemdetlo, bang along anglong anglong ta bangsi klemdetlo. Halapu abang ke jo langtha, bang development nangklem, ho la tower pin hai ta bang pipik hapu development ado protection atum haladak kaiketa do. Lasi non abang ke langdamlo pulo tangte bang adim along ke jo bang ekdom thengpi thengphrang ta mesen me-et pen kanghu abang ta ave, bang ekdom lir sering jong, lir jongsi do hadak dak. Ta ilitum along langdamlo te sining duk meme abang lalo. Itum along le abangsi bang akhei atum nangcherai lamlo. Lasi hala abang un. An abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak labangso along le mate la adui ahoi along an abang ke development abang ke, border development abang ke klempon asonte mesenji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choningri ponlo. Pamo, ladak kedo, la border along kedo atum aphan karju pen nangkepachinidun ateng te voter ID pen chenglok lapen nang an documents ke Nagaon pen saide pusi pu labangso aputhak nanglitum Lo Charli Asong ahin pen kopilo puji la. Ahok lo, non abang ke ladak arong ke lalo, longle ta bang nangcherai lang, lapen lanchot kali ladak abang ke isi langdamlo pulo tangte non voter ID pen danglok, alanglitum dak asontin a development tame bang hala itum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemkle masi dak tovar pen danglok, me pen danglok, lang pen danglok, asontin ta bang hala Hojai district pensi dak nangklem laplo. Pamo langdamlo, pamo herjong a pillar along te itum thekpon longlo ke. Pillar pen amatsi la tovar plak daklo, pu abang ke Hojai district lo, lapu abang ke Karbi Anglong lo. Ta Karbi Anglong arlo amatsi bang Hojai district atum ke school ta nangkekim. Tovar ta ilitum thekpon longlo dak ke. Tovar nang ta bang Hojai district pensi bang nangkeselam saide dak. Lapen dak voter ID pen danglok, asontin a development nang ta bang cherai lap. Pamo ta theklonglo. Ilitum alongle lo, ilitum a forest, dei, ilitum forest along aphrang sub beat dak la office lo. Laso beat office along tame non abang ke bang nangcheraidetsi dak ta mondir nangkimdet. Dei, lalo pulo tangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum la ko-an ma alangtum duty chiklemkle abang ke lasi ilitum dak pensi thekpon long daklo. Lasi langdamlo pulo dak ke mo pen neli pulo. Border development jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi klemponpe pulo tangte laso akesung abang ke mo aphi an abang ke bang nangcherai ponbompo. Non ta ilitum theklong ponlonglo pamo ta. Voter ID pen danglok, Aadhaar card pen danglok, asontin documents angton an ta latum Karbi Anglong pen le alangtum documents kedo kali. Vote kejok an ta latum Karbi Anglong le vote kejok kali. Vote kejok an ta latum Hojai district si vote kejok. Pulo tangte nangkedo ke Karbi Anglong alongle. Dak ko-an ne latum la, ko-an ne alongle, alangtum ko-an ne chiri alongle ke dak la inglong inglong ke nelitum jo ekeng pen kevang an ta nelitum bike pen kevang 2 ghonta 4 ghonta nelitum vang-etlo. Dei, la-an alongle kethe abang ke bang akhei atum nangcheraidetlo non abang ke. Pulo tangte ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council atum matha parsikpik nangjilang ladak. Matha parsikpik pensi ladak development klemkle pulo tangte pina pina dei labangso alongle ke itum Karbi Anglong alongle pusi puta ilitum abang ke aron a right savidet pu labang ke. Bang nangcheng cherai laplo non abang ke. Lasi halaso ke protect aphan abang ke ilitum abang matha pon parsik pame nangpo labang ke. Athe asontin development ta bangsi nangklem laplo. Longle ta bang nangcherai laplo. Documents ta itum ke thangta avepinlo. Lalo alam abang ke. Pini Diphu, KSA Diphu Regional Committee under along kedo Borlangpher Head Branch President Mongol Terang lapen Kamsing Rongpi atum patirpi pen pini nelitum Central Committee hoi pen dak nangchetongdun long lapen pini nelitum Borlangpher a-town pen nanglut pen pini nelitum hala Hojai district lapen pu Lumding nanglut chok pen pini ladak an nanglelo, Khangar Bosti nangpardet pen nelitum pu nanglelo. Hala dak pillar ta thek kanglonglo nelitum. A pillar aphrang bang phaino dak pusi pu aphi repair thulo. Lapen penang an nanglut longlo, penang an abangke isi abangke alongri longpat chelanglo pulo tangte ilitum ning arong abang ning arong meme. Tavohit tame, dak sai chotiki atum pu, sai choki atum punon, ba kaprek atum, kaprek asai punon, ilitum akhei le keklem pon lapu abang, nelitum abang thek pon longle. Labang nelitum ning duklo. Lapen pini isi interesting alam abang lapulo, non neli nung kedo lake, 1952, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kekim, keselam pon aringvel lo, angbong alom pangthek thekthe atum, miscreant atum, phaino dak mat, selam thuthedetlo, phaino daklo, but in the year 2013, alang, oh, hala dak laso ring abang pache selam thulo. 2013 si ladak, Borlangpher arat lapen KSA atum chelangpet pen dak, laso ring abang pache selam thudetlo. Lapen interesting nanglitum thek pon thulo, non lake mondir si selam ik jajo. La actually la arlo pipini ni, murti pini ni ta dak pini bitap o. Ene ke dak forest sub. Ene ke aphrang ke, dak ke Borlangpher range under, forest sub beat office lo. Tavohit tame, Karbi Anglong Autonomous Council Forest Sub Beat Office kali, non abangke dak abangke mondir si selamdetlo. Ladak kopine kalimai ne kopine murti si bhari nanglitum theklo, thek ik longlo. Lapen amo pillar thek am longlo. Lapen non next nelitum ako kaprek alongri, kaprek a-area along no, ako non kaprek a-pillar lang am thulo nang. Hala dak ta ilitum koson kopilo ma, ilitum hadak, koson details kachini long aphan hala dak le ilitum non bar to pon thulo nang. Nanglitum kachini ateng pulote kopuson si ladak keche kebe aso atum nangkelut longre la labangso kotha. Aphrangsi ilitum labang, ilitum methang si cheblame nangkok. Ilitum awareness kave. Aphrangsi ilitum awareness kave apotlo. Ilitum bang aphan pudamde aphrang ilitum methang angbong kechokche, methang angbong awareness kave apot. Ko-an lone akheti keme, ko-an lone la, alongle ahar kedo, ahor kedo, tavohit tame ilitum ke neli pen chenglok, nangli neli pen chenglok, ilitum ke dak keklem, son kam choklem un pen, kheti choklem un pen chepangreng pu atum kali mati. Ilitum ke menmen amut longvok ni pu atum si ong. Lapen dak pe abangke pejo pejo pensi longle ta nangpetchet nangpetchet si ilitum ke, pini ke pan vele nangpet pupo ilitum abang pangkre ave titi. Sitame pejo pejo pen bang ko-an lone nangdothiplo nanglitum sita theklonglo. Lasi ilitum abang non kevangji arni abangke, KSA ahin pen abang laso awareness je ilitum, border mate itum alongri cheraikom pon thek nangji pu isi awareness aphansi pini laso border visit ta nelitum vanglo. Lapen kevangji arni pusitame lason illegal encroacher atum aphan tame nelitum un-an aphan abangke kosonsi kacheprotect un-e ma laso a-border abang ilitum klem ponbomji. Accha, isi aji itu lang, la pillar abang bipikpik lasi pat la ko. So puthak nangli pi ke. Pillar abang bipikpik. Interestingly, Nagaland border a-pillar abang ilitum theklonglo, hala dak abang pillar thepikpik. Halaso pillar ta amo nanglitum nang-arjun longlo, hala dak dovek atum ta. A-pillar abangke bipik chot kali, aphrang abang, pavir choklo laso pillar ta. Aphi si laso pillar ta keselam thu. Lasi laso pillar abang bi ong-ong lang laba, laso pillar thirthip pen a-pillar kapathe thuji aphan nelitum ahin pen, nanglitum aphan nangko, nanglitum hoi pen nanglitum aphan choningri pon thupo. Halaso pillar abang, next a-pillar abang langdun thu ik sinang, halai lo final pillar lo ilitum non pini laso border visit lo kelang ponji. Hala dak koson lone nelitum la chini pameme la, hala dak damthu eten le ko chethan thulo ne. Ilitum especially border aphansi abisi abang ilitum focus nangji. Dak ahok tema illegal activities ta do. Thengpi kanghu pen chenglok, bo illegal encroachment pen chenglok, kopine chainong kanghu tangho, pinine, koila kanghu tangho, pinine son ta do. Tangho tame itum kesung laso kesung pen chepajok ponji abangke main abangke itum priority importance pi ponji la abangke border area abangsi ilitum, protection kosonsi protect nangji ma pu abangke ilitum hala abangsi focus pon nangji ma pusi nelitum, Central Committee, KSA Central Committee hoi pen nelitum pachini pon ingtung. Lapen nelitum through this platform nanglitum ma through pen nanglitum isi choningri kangtung abang lalo. Protection thekthelo, thekthelo, bang nangcherailo, nangcherailo. Ilitum a-pillar since 1951 and 1952 ilitum a-pillar Mikir Hills District Council pu mo pen nanglitum theklonglo, video ta nanglitum along dolo. Halaso at least non abangke kosonlo pupo, isi a-pillar an dolang pu angthek hedi, non ningkan isi hini ba phitlo pulo tangte kevirpo. Hala a-pillar ko-an ma kesom. Laso a-pillar ta non bang komatne atum ke theng padak paduk dolo, pillar kesom ta, tamne asap sap avelo keklang non ta. Mikir Hill District puta, MHDC puta keklang ta klang chomchom asonsi dolo. Lasi halaso klang chomchom along mo arnisi ilitum Hemprek longloklo pulo tangte ilitum laso inter district abang kali, lake inter state si manpo. Lasi halaso pillar abang ilitum halaso 1951 ba 1952 ateng pen ilitum halaso ateng pen a-pillar a-boundary chelongvekji aphan pulo tangte ilitum the only solution ke halaso ke la pillar kapangtang abang helo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council under Land and Revenue atum aphan alanglitum aphan choningri kangtung ke laso ko-an ma pillar kedo lata pado thorlonang lapen ladak pan suse akethe pillar abang nangsom-thi aphan nelitum ahin pen choningri ponlo. Kali pulo tangte non ko-an ma bang illegal encroachment ke na dak amo vangve atum illegally na dak nangthak nangdo atum aphan abisi double po lapen hala encroachment hala a-symbol mata avedetpo, pillar jongsi ave pulo tangte. Ningkan isi hini aphi lo pulo tangte laso pillar avedetpo. Lasi monopit 10,434 square kilometer alongle netum dolang dolang pu chore chokchelo athema laso pillar jongsi kevirlo pulote 10,400 square kilometer pu ilitum lake emang pe isi heman namchot pu asonsi nelitum abang thekdam long ikchotpo. Lasi laso a-border cheprotect-ji aphan ke haladak sene ason hangkong chore chokche dak alongri abang nangchumrivek nai, kali pulo tangte la 10,434 square kilometer ta ilitum alongri abang ke avedetpo. Lasi la pillar abang kesom thu serakji aphansi nanglitum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan Land and Revenue Department aphan choningri ponlo. Thank you.